Nosotros somos inmigrantes o personas inmigradas que viven en un país, según las leyes, es democrático. Soy marroquí, tenemos una masa popular muy grande en Cataluña, en casi toda España, pero no podemos votar, no tenemos derecho a votar. Nos etiquetan como inmigrantes, vale, estamos de acuerdo. Vinimos aquí para trabajar, también estamos de acuerdo. Hemos cambiado de vidas mal a vida mejor, también de acuerdo. Pero esta vida mejor necesita tener democracia, necesita un voto, necesitamos votar. Lo más importante, si votamos, nuestros hijos también sentirán que están seguros. Según las leyes dicen, quien vota debe tener la nacionalidad. La nacionalidad se coja con 10 años. O sea, yo tengo que vivir aquí 10 años sin hacer ninguna falta para que pueda obtener la nacionalidad, que es un trámite largo y burocrático, y hay que pasar exámenes y pagar por estos exámenes. En este momento ya puedo votar. Lo más chungo, lo más feo para mí, que nosotros no podemos votar ni en Marruecos. Pero yo ¿quién soy? No voto ni aquí, ni en mi país. Es un vacío en la ley. No, nadie quiere meterse. Vivimos marginados a esta sociedad, vivimos al margen. Vivimos solamente por pagar nuestros impuestos, nuestros alquileres, pero no podemos expresar nuestro derecho, que es votar.